Orang Madura itu akhlaknya luar biasa. Orang Madura mon urusan tèngka nomer sèttong. Orang Madura ka'dinto, Pak, punya prinsip. Lebih baik potè tolang tèmbhâng potè matè kok, Bu. Jadi artinya apa? Orang Madura itu orangnya tegas, Pak. Madura itu akhlaknya luar biasa. Terus kemudian kepatuhannya terhadap tokoh agama luar biasa. Orang Madura itu kiai itu segalanya, Ki. Pokoknya mon la kiai kok, bu, bânnè jadi lah. Itu orang Madura. Jadi jenengan kalau ada masalah di Wongsorejo, datang ke kiai, jangan datang ke masyarakat. Datang ke kiai, aman. Siapa tokoh di sini? Alas Bulu. Kiai Haji Fadlur Rahman sini umpama. Lah, mator ka Kiai Fadl, lah, neng-neng, neng-neng lah. Èngghi, Kiai, èngghi. Oh, rèng Madura, pas ngono, wah, nyambiyaghi arè, makalowar ghi, ya. Makalowar ghi tèmbak, wah, wakun, alabân rèng Madura. Kèng mon ka Kiai, èngghi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sè sami-sami kita muliakan para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ tokoh agama, sadhâjâ tokoh masyarakat, sadhâjâ ustad, sadhâjâ guru ngajhi. حفظهم الله تعالى ورعاهم ومتعنا الله بطول حياتهم في صحة وعافية. Yang terhormat Bapak Kepala Desa yang telah memberikan sambutan pada kita, sè ghi' bhuru aberri' kabhâr cora' bâdâ bantuan. Alhamdulillah, nggih, ada bantuan. Segera mendaftar. Ya. Oh, hampir ditutup. Segera mendaftar. Siapa tahu nanti akan mendapatkan bantuan. Amin. Oh, mon bâdâ bantuan. Neng ya ada. Makè sè soghi mamèskèn. Sè molja tuan rumah, Bapak Haji Sanin sareng Ibu Hajjah Qurratul Aini, ajunan sè samangkèn ka'dinto mabâdâ acara Maulid Nabi, malar moghâ rajâ barokana. Malar moghâ rajâ manfaata. Kaulâ ajunan jhughân sè hadir makè ta' nyombhâng mèlo barokana. Amin ya rabbal alamin. Sè molja sadhâjâ rombongan majelis sholawat dâri kamma, dâri Bangsring, Cahya Sholawat. Sè molja sadhâjâ hadirin hadirat, muslimin muslimat, sè ta' tabitong jumlana, malar moghâ padâ maso' sowarghâ. Pertama, marilah kita panjatkan rasa puja dan puji syukur dâ' ka ajunannèpon Allah sè ta' bu-ambu aparèng nè'mat. Dâ' bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, walaupun dhân kaulâ ajunan ta' patè ngabdi ka Allah, tapè Allah ta' pernah ambu sè aparèng nè'mat. Karena Allah neng è dhunnya ta' lè-pèlèyan. Sèra'a bhâi sè odi' bâdâ è attas bhumè, Allah sè nangghung rejekkèna. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Allah sè nangghung rejekkèna. Islam, orèng Islam tangghung. Orèng ta' Islam ètangghung. Orèng sè bâk Islam, bâk Islam ro, KTP-na Islam ro. Kèng lakona ta' Islam, tangghung. Sè apal rukun Islam, kèng èlakonè, ètangghung. Bâdâ sè apal rukun Islam, kèng ta' èlakonè, tangghung. Kèng ghu'-lagghu' kaulâ bân ajunan. Orèng wong sowarghâ ka'dinto. Bilamana sudah masuk ka sèttong alam nyaman daril akhirah, tidak ada yang mendapat rahmat Allah kecuali orang yang dekat kepada Allah dan melaksanakan perintah Allah dan menjauhi larangan Allah. Selain itu, totoplah. Padâ bân bhântowan, tanggal berapa, Pak? Tanggal berapa? 15? Tutup. Nggak bisa. Tanggal 16 tidak ada pembukaan lagi. Sama ketika kita masuk dâ' ka kobhurân, ka akhirat. Kobhurân nèka awwalu manzilin min manazilil akhirah. Tempat pertama dari tempat akhirat. Sudah. Tidak ada kompromi. Bilamana orang itu adalah orang yang termasuk mumtatsil bi awamiri, mujtanib bi nawahi, kan sè èkoca' takwa ka'dinto, imtitsalu awamirihi wajtinabu nawahihi. Berarti mon orèng sè alako nyaman mumtatsil. Mumtatsil bi awamiri, mujtanib bi nawahihi. Dhâddhi mon orèng nèka adalah orang yang melaksanakan perintah-perintahnya, menjauhi larangan-larangannya, langsung oleh rahmat Allah. Mon parlo pas ngabâlâ ka orèng sè matè, malaikat Mungkar Nakir, lalah dung-tèdung padâ bân patèdungnga mantan anyar. Bârâmma tèdungnga mantan anyar, makè abit terasa sakejjhâ'. Sè marè mantan anyar, paham. Sè ghi' ta' mantan anyar, ta' paham. Marè mantan anyar, kèng la dâ' pasangna, ta' patè paham. Nèka sè ngonjhâng ghulâ, Kè Mosan. Nèka ghi' ta' patè paham. Lebbâk abit jomblo nèka. Nèka pola mah nemmoè wong sowarghâ. Wah, mantan anyar polè. Kaulâ ajunan ka'dinto. Bilâ ampon melaksanakan perintah Allah, jauhi larangan Allah, salamet. Mandhâr moghâ sè panèka. Amin. Tapè ghâlânon, nyo'on sapora jhân rèng Madhurâ, ghâlânon. Bilâ kaulâ bân ajunan ternyata tidak melaksanakan perintah Allah dan tidak menjauhi larangan Allah tanpa kompromi, bilâ la kadhung maso' ka alam kobhur, tarèma kènè, pon. Tarèma tanpa kompromi. Wah, sampèyan mah ngoca', "Kaulâ andi', Kè, bângaseppo, Kè, ta' alako napa sakalè, Kè, dâpa' ka alam kobhur salamet." Ma' ètemmo, ghulâ mèmpè. Jhâ' ghun mèmpè ta' ètemmo. Apa ghâllu, ra? Èngghi, kan? Padâna orèng segghut mènta mal-amalan ka kaulâ, ca'èpon ollèna mèmpè. Dhâng-kadhâng ghulâ atanya, "Napa sè èberri' kaulâ?" Panèka ghi, kaulâ ta' andi'. Ini bukan hanya sekali dua kali, loh. Bâdâ orèng amèmpè ka compo'. Abdhina ka'dinto èparèngè mal-amalan sareng ajunanè. Amalan ponapa? Ka'dinto ca'èpon. Kadhi ponapa carana? Dhâddhi kaulâ atanya. Sakaènto, sakaènto, sakaènto. Kadhi ponapa kèya? Akarettek kaulâ. Jhâ' engko' ta' andi'. Kèng kaulâ ta' ngabâlâ, tan. Anapa nè? Karena dia sudah yakin. Mon yakin kan mandi. "Idzil fata hasba i'tiqadihi rufi', wa kullu man lam ya'taqid lam yantafi'." Pemuda itu derajatnya tinggi dan tidak tinggi, itu terserah keyakinannya. Siapa orang yang tidak punya keyakinan, berarti tidak akan pernah ada manfaatnya. Jadi la yakin dhibi'. Èngghi pon amallaghi. Sini, padahal ko' ta' andi'. Jhâ' sakèng pas ngoca', "Dân kaulâ mèmpè ajunan, Kèyaè." "Napa?" "Èberri' mal-amalan kèng kaloppaè." "Oh, ghi, kèng ghi' tolèsa." La berri' sè parcajâna. Jhâ' ta' tao. Lah, ini bukan, maaf, Pak, alam mimpi dan nyata itu beda, loh. Beda. Mon ghulâ sè nermo keterangan bahwa mèmpè nèka pastè, ghuna mèmpè Nabi Muhammad. Beliau itu menyatakan, "Sapa sè amèmpè sèngko', iyâ jârèya engko'. Karena setan ta' bisa nyaropanè engko'." Dhâddhi, empèyan sè la marè amèmpè, berbahagialah. Terros kembiyan empèyan mangoca', "Kok beda-beda, Yai? Sè nèka mèmpè nga' nèka, sè nèka mèmpè nga' nèka, sè mèmpè nga' nèka." Nèka dhâbuna ulama, terserah kekuatan keimanan kita. Karena Nabi Muhammad itu adalah nur, cahaya. Ketika cahaya, beda-beda. Tebbel tèpèssa cahaya, napa jhân tebbel tèpèssa keimanan. Dan apa rè aku? Iyâ, jhâ' padâ ta' towa mèmpè, iyâ, lèdin. Sè abhânta padâ ta' towa mèmpè. Kan sanèka. Karena memang ada yang bilang-bilang, "Empèyan amèmpè beliau itu dalam bentuk apa?" "Begini, Yai." "Empèyan bener begini, Yai." Ghulâ mèkkèr, "Ma' ta' padâ, yâ." Kan sanèka kan? Ma' ta' padâ. Ghulâ mator ka sala sèttong orèng arif, yâ mana? Bânnè Pak Arif, orèng arif. Orèng sè paham, roh, orèng sè ngartè. Alèm orèng. Apa katanya beliau? "Ghânèka napa can tèpès tebbhellâ kaimanan." Sajân bhâghus orèngnga, sajân tebbel imanna, maka sajân tebbel norra Ghustè Kanjeng Nabi, sajân mendekati, sajân mendekati wujud asli, wujud asli. Tapi itu Nabi, iya. Sama dengan seperti ini loh, Pak. Ketika ada orang meyakini bahwa ketika ada haflah maulid, Nabi hadir. Kan bâdâ keterangan, "Annan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam yasta'dzinu rabbahu li huduri haflati maulidihi, fa bi hudurihi hadarat arwahul anbiya wal auliya was salihin, fa bidzalika tanzilur rahmah." Kamma nemmona keterangan ghânèka? Nemmen kètab Al-Fawaidul Mukhtarah li Saliki Thariqil Akhirah. Karya, karang napa sèra? Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Sumaid. Bâdâ orèng, bâdâ. Kamma? Bâdâ è Madinah mangkèn. Ajunan bin Abi Ajabis. Karya kitabnya luar biasa, banyak, dan santri-santrinya banyak. Di Madura banyak. Yang mangkèn sedang dibatasi oleh pemerintah Arab Saudi karena ulama-ulama Sunni, ulama-ulama kita dibatasi. Karena memang beliau-beliau kasepuh yang memimpin Arab Saudi adalah orang yang tidak satu manhaj dengan kita. Gitu loh. Paham, ghi? Tidak satu manhaj. Jadi, orang-orang yang satu manhaj dengan kita, ya dengan kita ini, sè senneng ka molotan, sè senneng ka tahlilan, dibatasi, bahkan tidak boleh menerima tamu. Sèra'an gitu. Ghi buru sè sebbhut kaulâ. Dua, pasèra polè? Al-Habib Ahmad bin Muhammad bin Alwi bin Abbas Al-Maliki Al-Hasani Rusaifah. Siapa lagi? Asy-Syeikh Muhammad bin Ismail Az-Zain. Sadhâjâ ka'dinto ghuruna Raden Kiai Haji Azaim Ibrahimi. Jadi, beliau dibatasi, ndak bisa. Jadi, awon, kaulâ ta' mator ghânèka. Mangkat dhibi' ka Arab. Bâdâ dhâbu nga' nèka, Pak. Saongghuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad nyo'on èdhi ka Pangèran ta' bu-ambu kaangghuy hadir ka orèng sè hafla maulid. Dhâddhi, bâdâ molotan nèka, nga' mangkèn nè. Nèka, nyo'on èdhi, ya. Bilâ èyèdhinè bân Allah, rohani Nabi Muhammad hadir di tempat itu. Bilâ ampon rabu, maka pas rabu arwah-arwah para nabi, arwah-arwah para soleh, arwah-arwah para wali. Fabidzalika tanzilur rahmah, gara-gara panèka pas toron rahmatta Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Kadhi ponapa sampèyan ghi' bhuru? Nalèkana marè maca shalawat nariyah, ro kan bâdâ Madhurâna. Bhuru? Hah? Ah, rèya, rowa, rowa, rowa. Moghâ-moghâ bi' Allah. Polè. Moghâ-moghâ bi' Allah. Terros. Maso' rombonganna Ghustè Kanjeng Nabi. Maso' rombonganna Ghustè Kanjeng. Empèyan ghi' bhuru mator ngakè nèka, mènabi beliau pajhât hadir, pakowa kobâsa. Berarti nèka sudah menjadi catatan. La marè adaftar, yang akan mendapatkan bantuan. Oh, iyâ, ngghi kan? Di mana? Di akhirat kelak. Beserta Nabi Muhammad. Bâh, bhântowan rè bâdâ duwâ', è dhunnya neng akhèrat. È dhunnya ghi ghânèka, Pak Tèngghi, Pak Lurah. Neng akhèrat, ghu-lagghu dâri Ghustè Kanjeng Nabi. Mandhâr semua kita diizini, diberi izin untuk masuk rombongannya Kanjeng, untuk masuk rombongannya para bâ'ân wali la ta' wali. Wali murid, kun. Wali murid. Mon wali murid la lambâ'. Kaulâ la lambâ' wali murid. Mangkèn bânnè ghun wali murid, kaulâ wali kompoy. Bânnè ghun wali ana', wali kompoy. Mon walina Allah, jhâu, eh. Jhâu. Bisa bhâi kaulâ bân empèyan nèka samangkèn sè wali sè bâbâ. Karena orang walinya Allah itu definisinya menurut Allah dalam Al-Quran, "Ala inna awliya Allahi la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun." Siapa orang wali itu? "Alladzina amanu wa kanu yattaqun." Ya, siapa orang wali itu? Orang wali itu adalah orang yang tidak punya rasa susah, tidak punya rasa takut, tidak punya rasa takut, tidak punya rasa susah. Siapa itu? Orang yang takut kepada Allah dan alladzina amanu, orang yang beriman dan takut kepada Allah. Dhâddhi karena tako' ghun ka Allah, ka laèn ta' tako' sakalè. Mangkèn nèka ècapo' panyakèt tako'. Sakabbhiyânna manossa nèka mangkèn ècapo' panyakèt tako'. Tako' ka sèra? Tako' ka salaèn Allah. Gara-gara napa? Ta' tako' ka Allah. Contona, bâdâ dhâbu, "Man khafallaha khafahu kullu syai'." Sapa-sapa orèng sè tako' ka Allah, salaèn Allah jadi tako' ka orèng ghânèka. Mowa dhâddhi ghun din-dhâddhin. Mowa dhâddhi ghun macan, malaèkat tako' ka orèng panèka. Tako'. Bânnya' carèta nèka bukan satu dua. Tako'. Anja' arapa na'-kana'? Arapa, Cong? Ta' mèlo berkat bâ'na, Cong. Asap sep sap. Dhâddhi, aduh, jhâ' mon na'-kana'. Tapè iyâ sè wali, kè. Mon sè towa sè wali, rè sè wali, sè but masalbut. Nèka la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Anè na'-kana' nè ta' tako', ta' sossa. Mon empèyan molaè ghellâ', ka kaulâ bhâi bâk rèng-mèrèng. Arè adâ'. Dhâddhi dâ' arghâna sakalè kaulâ ka panèka. Bilâ la kadhung manjheng, manjheng. Apa nèka mangkèn abhânta ghu ngèdingngaghi jhâ' bârâmma. Bilâ la kasokan aghâjâ', aghâjâ'. La nèka anu, ro. No problem. Tanpa beban. Jadi, Sèra sè beban? Ya bapa'na sè beban. Nyarèyaghi bâlânjhâna, nyarèyaghi SPP-na, mon nèka ta' beban sakalè. Ta' iyâ, Na', iyâ? Nah, jhâ' ta' ajâwâb, jhâ'. Ta' ngèdhing kabhâr jhâ' bâdâ apa. Lèndhu, Cong. Mon lèndhu, puh, èkowa. San lè ngoca' lèndhu, Cong, puh, èkowa. Dhâddhi mon lèndhu buru tako', jâ. Jadi, mon sè kaosan, jhâ' mangkè koca' lèndhu ta' tako' sakalè. Wis. Pon, lanjut, ghi. Jadi, hanya Allah yang ditakuti, selainnya Allah, ndak, ta' maso' ka atèna, ro. Ta' maso' ka atèna. Sampèyan mah ngoca', apa orang yang hanya takut kepada Allah ditakuti oleh semua orang, itu sifat manusiawinya tidak ada? Bâdâ. Bâ' sakè'a? Sakè'. Songkan? Padâ. Mon aperrang bâ' kala? Padâ kala. Sèra ghi? Ma' ghi' nyontowaghi sèra sè palèng tako' ka Allah, jhâ' Nabi Muhammad. Bâdâ sè ghi' tako'an bân Nabi Muhammad ka Allah? Iyâ, tadâ'. Mon ghulâ bân sampèyan abhâjâng, ghuru, hanya membayangkan. Sifatta kaulâ bân panjhennengngan ka Allah nè ihsan, namong seakan-akan. Ka'annaka tarahu. Seakan-akan kamu bisa melihat Allah. Seakan-akan ndak bisa melihat. Nabi Muhammad, bânnè seakan-akan, la marè melihat. Bil Mi'raj. Sè narèma parènta solat. Sabâ' bâdâ at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Itu kan pertemuan indah antara Nabi Muhammad dengan Allah. Paghi' bâdâ sè tako'an polè sareng Nabi Muhammad? Ya, tadâ'. Tapi ternyata Nabi Muhammad perang Uhud kalah. Manusiawi. Lu ledek emma' ya kena. Nah, siap, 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 siap. Jhâ' bâli polè, Cong. Nah, dhisana entar kepettol ka sana. Lu jhâ' lè ghântèr, iyâ. Aku but masalbut lagi kemarin, man. Sonnat bi' engko' bân man. Ternyata perang Uhud kalah. Pernah mau umroh Nabi Muhammad dari Madinah ke Mekah, ternyata dihalang-halangi oleh orang kafir itu. Akhirnya kembali dari Hudaybiyah ke Madinah lagi, sehingga terjadi Sulhul Hudaybiyah. Perdamaian Hudaybiyah, yang di situ ada perjanjian-perjanjian. Sahabat Nabi ini merasa tidak puas karena di perjanjian itu isinya banyak menguntungkan orang-orang di luar Islam. Punya sponsor ini, nah. Well, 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 Nabi Muhammad pada waktu itu mengalah. Mengalah. Salah satunya, coba. Coba. Salah satunya. Mon bâdâ nèng rèng Islam maso' ka wilayah orèng kafir, ta' ollè pabâli. Kèng mon orèng kafir maso' ka wilayah Islam, kènèng tangkep, kodhu pabâli. Nèka menguntungkan orèng kafir, kan? Kan merugikan pada orang Islam, kan? Tapi Nabi Muhammad mengiyakan. Karena untuk orang mau berdamai itu ro'-noro' ghâllu. Jangan memaksakan hak. Suatu saat di perjalanan beda. Sampai orang sahabat Nabi, "Kadhi ponapa ajunan ka'dinto? Ma' pandâ' ajunan menandatangani ka'dinto? Ini merugikan pada pihak kita." Tapi ingat, mengalah itu bukan berarti kalah. Suatu saat orang yang mengalah pasti menang. Loh, kok bisa gitu? Setelah itu, Nabi Muhammad akhirnya bisa memerdekakan Mekah yang disebut dengan Fathu Mekah. Aduh, dâteng polè. Dâteng polè. Dâteng polè. Ta' nyambi kanca, pon, Cong. Ojhâng kabbhi, Cong, dhisana. Wes, Allahumma shalli ala Muhammad. Èpèsa, èpèsa. Èpèsa. Mon ta' èpèsa, mon ghâridhu bân marèna. Huh, Allah. Arè lebur, ya. Wes, lanjut, ghi. Lanjut. Cong, tenang, ya, Nak, ya. Lah, lah, amaèn ghâllu. Engko' ghi' apidato. Kor jhâ' jhâng-menjhâng polè, sonnat bi' ko' bân marè. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Jadi, Nabi Muhammad itu sering kali memberikan contoh kepada kita yang sangat luar biasa. Sekali lagi, Pak, mon nyarèya conto, sadhâjâna ka'dinto, dari semua lapisan masyarakat, dari semua status sosial, siapa conto sè sèpa? Nabi Muhammad, Pak. Ghâlânon, ghâlânon. Rèng mèskèn, sèra sè ècontoa? Nabi Muhammad. Rèng soghi, sèra sè ècontoa? Nabi Muhammad. Bâh, Nabi Muhammad soghi, kè? Èntè' ghâllu, ghâlânon ta' sorana. Nabi Muhammad itu sè èkoca' mèskèn, jhâ' pon orèng-orèng, tapi bisa memberikan makan kepada orang, loh. Ma' bâdâ rèng mèskèn bisa aberri' dhâ'âr. Ayo, ta' la posang. Satu, ternyata Nabi Muhammad itu sering mengorbankan diri sendiri untuk kebahagiaan orang. Empon jhâ' nèro sampèyan, ta' kèra bisa jhâ'. Ella, ella, ella. Ella. Empon. Anapa? Tako' ètondhung bân sè budi, ro. Dan itu dulu dicontoh loh oleh para sahabat. Pernah suatu ketika para sahabat itu, ka'dinto bâdâ andi' cèthak embi', ro. Marè messa. La kèra èghilir. Anu, tèghâl ghi, ghulâ tèghâl. Tako' tarètan ghulâ nèka dilawan, tako' anu. Èbâghi polè. Orèng sè anu aghi, pangoca', "Tèghâl ghi tako' tarètan ghulâ mè' bhuto." Terro alèng-lèng, alèng-lèng, alèng-lèng. Dâlla abâli ka sè partama. Bânnè kèng ta' endâ', tapi berpikir orang lain gitu loh. Nèka lambâ'. Lambâ'. Samangkèn kor la abân dhibi' berdâ, kennyang, kaloppaèpon. Kaloppaèn. Bhender? Bhender? Sakalangkong. Dhâddhi orèng mangkèn nèka para rabu sè bâdâ panèka pèkkèrè abân dhibi'. Bânnè mèkkèrè orèng. Mon lambâ' bhunten, Nabi Muhammad tidak begitu. Contoh polè. Siapa yang mau ditiru ketika menjadi pemimpin? Teori leadership. Sampèyan kalau mau meniru teori leadership, ta' osa nèro ka Amerika, ta' osa nèro ka Inggris, tiru Nabi. Bagaimana kepemimpinan Nabi? "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum, harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim." Op, tako' pas jâgâ polè, rè. Amarhaban polè, rè, kèya. Telah datang kepada kalian pemimpin dari golongan kalian. Jadi, Nabi Muhammad itu adalah pemimpin dari golongan kalian. Bâdâ sè maca ka'ènto, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum." Bâdâ sè maca, "Laqad ja'akum rasulun min anfasikum." Bânnè min anfusikum, tapi min anfasikum. Anfusikum dari jenis kalian semua, èbâca min anfasikum, dari orang yang terbaik dari kalian semua. Karena Nabi Muhammad itu terbaik. Nabi Muhammad sendiri yang menjelaskan, "Wa ana khiyarun min khiyar." Saya itu terbaik dari yang baik. Itu bânnè sombong, bânnè sombong. Padâna Gus Baha, ghuru, adhâbu, "Saya ini orang alim, bukan sombong." Malè jelas, ro. Maksud ma' ngoca' malè jelas. Dokter spesialis itu jelas loh, Pak. Saya ini dokter spesialis kandungan. Saya ini dokter spesialis penyakit dalam, kan begitu kan? Tako' pas bâdâ orèng andi' penyakit paru-paru, entar ke dokter spesialis kandungan. Bânnè kennengnganna. Obgyn itu urusan sini. Obgyn itu urusan sini, paru-paru di sini. Di sini. Sakitnya tuh di sini. Paru-paru kok hati jhâ' bân ta' ngèdingngaghi molaè ghellâ'. Arè kadhung ajâwâb, pas lopot. Coba dah kerja. Paru-paru. Dokter spesialis penyakit dalam. Jadi begitu. Mangkana Gus Baha bilang, "Saya ini orang alim." Karena mangkèn bânnya', ta' langkong nyo'on sapora ghi, Ka', ghi? Ta' napa ghi? Karena bânnya' orèng mangkèn sop-nyosop, kalambhina rajâ'ân bân sorban, rajâ'ân bân rèng alim. Sanè tanya'aghi pa ta' tao apa sakalè. Gus Baha itu menyatakan, "Saya ndak sombong, saya ingin menyatakan." Sama seperti ini. Apa sombong Nabi Muhammad? "Ana sayyidu waladi Adam, wala fakhr." Saya itu pimpinannya manusia semuanya. Ini bukan sombong. Wala fakhr. Mayu molè, mon sabbhâr ya mayu molè. Adhâbu polè, "Wa ana awwalu man tansyaqqu anhul ardu yaumal qiyamah." Engko' rèya, sè ghu-lagghu, bhumè sè èbukka' kaadâ', sè èjâgâi kaadâ' neng arè kiyamat engko'. Laèn enjâ' ghi' ta' èjâgâi, engko' jâgâi kaadâ'. Wala fakhr, bânnè sombong. Wa ana awwalu syafi', wa ana awwalu musyaffa', wala fakhr. Enjâ' ko' ta' sombong. Engko' rè sè nolongnga orèng ghu-lagghu. Engko' sè nolong. Bân engko' sè èyèdinè nolong. Laèn adâ'. Adâ' ko' kèng ta' sombong, ko' kèng ngabâlâ. Ngghi, entar lengko. Anapa sampèyan ma' kodhu andi' ijazah? Mellè ètemmo ro jâ' jurusan apa? Kan èngghi, Kè. Mana jurusan apa? Jurusan syariah. È dimma? Engko' lulusan è Sokoraja. Kan ètemmo. Oh, rèya dhâddhi anu rèya. Dhâddhi kèyaè rè. Arè mon pangolo bâgi ka rèya. Ta' langkong nyo'on sapora, Kè. Ta' langkong. Pangolo nèka bahaya, lho, Pak. Bâ' ta' langkong, bahaya. Karena salah menentukan hukum, bisa zina orèng. Ya kan, Pak? Betul, Kiai? Hati-hati dalam urusan perkawinan, karena dari haram èpahalal. Jadi pangolo nè mon ta' berhati-hati, hati-hati. Menceraikan orang dengan mudahnya, padahal di situ tidak sampai kepada perceraian, tapi diceraikan. Sè penting la daftar, sè penting la beri pèssè, cerai. Di pengadilan agama, hati-hati. Hati-hati. Karena memang ada ka'dinto, ghellâ' non, ada ka'dinto aturan-aturan yang menjelaskan ini boleh, baru boleh menuntut cerai. Kalau tidak ini, tidak boleh. Maka harus diduduki oleh orang-orang yang paham tentang ilmu agama. Kan jelas kan? Enga' ghulâ, dhâddhiyâ pangolo, ta' bisa ghulâ. Ta' tao, ta'. Tao napa, mè'? Pidato. Bukan, èngghi kan. Ghulâ bhâi mon èyaduwâ hokom secara hokom agama, fikih, bahsul masail. Mohon maaf. Kan ndak bisa. Bâ' sampèyan ta' tao maca kètab? Tao, ma' ta' tao. Kan ndak ahli saya dalam bidang usul, dalam fiqh, usul fiqh. Kenapa kok ndak ahli? Karena orang di bidang itu harus nyettong, ta' tao pidato, jâ'. Nyettong, jâ' lakon nga' ghânèka perumus. Jâ' sakènga è Sokoraja bâdâ Ki Afif yang ahli di dalam usul fikih. Neng-neng beliau itu. Jât ahlina. Atanya, bo. Jadi, sampèyan mon atanya ka ahli-ahli hukum itu, atanya ka Ma'had Ali, wah. Ma'had Ali Sokoraja, Ma'had Ali Paiton, Ma'had Ali Tebuireng, Ma'had Rowa. Mon atanya ta' Ma'had Ali, atanya ka pondhuk-pondhuk salaf, wah. Atanya ka Sidogiri, atanya ka Lirboyo, atanya ka Ploso, atanya ka Sarang, karowa ahlina ro, cè'. Paham ngoca'? Èpapidato kadhâng ta' bisa mereka. Dhâddhi bâdâ orèng, bâdâ ahli bi'-dhibi' sèbâng. Kaulâ bi-nabi ta' paham, tanya kepada mereka. Karena khawatir saya ketika menyampaikan, kemudian bân-sorombân pas ètoro' bân orèng, maka kaulâ sè tanggung jawab nèng è ajunanna Allah. Mangkana asakola nè kan bâdâ fan, fan, fan. Bâdâ fan filsafat. Bâdâ fan ngènè kan. Kan makè fakultas bâdâ tello' mon iyâ nokoro. Syariah, dakwah, tarbiyah. Tarbiyah sè ngajhâr, metodologi pendidikan bagaimana, ketika mengajar bagaimana. Nah, nèka. Ngartè? Dhâddhi mon bâdâ rèng mèller pas dâ' remma, ghuru ghi' bâdâ ajhârân polè tentang guidance and counseling. Dhâddhi abâ'na ka'dinto jhâ' remma carana narè' na'-kana' sè mèller, bârâmma sè ta' mèller. Aro pas dhâggi' dhâddhi BP. BP, guru BP, kan ada guru BP itu. Èngghi ghâruwa, BPS. Seltek kobeng-kobeng. GPS kowa. Arowa game dârâ. Terus, enga' kaulâ panèka? Iya, iya begini. Berbicara tentang hikmah, bagaimana tentang hikmah, ngala' nèng kitab-kitab, mawaid, mawaid. Jadi, mawaid dari Al-Imam Al-Ghazali apa? Mawaid dari Ibnul Qayyim Al-Jauzi apa? Mawaid dari Syekh Abdul Qadir Jailani apa? Mawaid, mawaid, mauidhah, mauidhah. Harus punya. Karena kaulâ lakon nganèka, maka harus saya sampaikan kepada Anda semua. Gitu loh. Ngerti? Tadâ' orèng sè pas tao kabbhi nè, pasti punya kelemahan. Amin. Jhâ' ma' pas sala kabbhi kor lemah to bân. Iyâ la dina-dina tèmbhâng bâgâjâ. Cocok, Cong, kor la jawab dhi. Èngghi, sip. Para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi. Lanjut. Jadi, pemimpin itu adalah pemimpin dari yang sejenis kita. Min anfusikum. Azizun alaihi ma anittum. Yang merasa berat dari apa yang sampean susahkan. Nabi Muhammad mèkkèr sampèyan, "Duh, dâ' remma ya tang ommat, ghu' lagghu' mon pas ta' salamet." Sanèka mon. Lah, pemimpin itu harus begitu. "Dâ' remma tang rakyat ya." Gitu. Harisun alaikum. Di beliau itu selalu merasa kurang, kurang, kurang malolo. Orèng èpasalamet kabbhi. Padâ bân parnyo'onan sè ghellâ', duh, dâ' remma, duh, nyo'ona. Umat Muhammad èpasalamet dhunnya akhèrat. Lah, buru bhender ya. Dhâddhi, terros salamet kabbhi. Sampè' para rabu keluarga-keluarga beliau itu èpa-Islam kabbhi. Tegur sareng Allah. "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." Muhammad, bâ'na jârèya ta' bisa jâ aberri' hidayah ka orèng sè èkacintai bâ'na, Muhammad. Allah sè aberri'na hidayah ka orèng sè èkasokanè. Bâ'na makè la dâlâ matèttèng bârâmma, mon jârèya ta' èberri'na hidayah, ta' bisa. Mangkana malem mangkèn ka'dinto, ghellâ' non, malem mangkèn ka'dinto. Kaulâ ka'dinto hanya menjelaskan, tapi Allah yang memberikan hidayah. Nèka marèna pangajiân panèka, molè marèna acem-macem molèna. San marèn sè tanya'aghi, "Rabu, ya?" "Rabu." "Bârâmma?" "Oh, bâdâ na'-kana' èadon Kè Muslim." Dhâddhi topiknya na'-kana', essèna dâ' sakalè la. Bâdâ sè sanèka, "Bâ'na hadir, hadir kok, è tengnga." Apa dhâbuna Kè Muslim? "Enca'na mon dhâddhi pemimpin rèya." Kan jârèya, ghun. Adâ', pon. Dhâddhi cem-macem nèka. Tapè bâdâ pajhât sè èberri' hidayah sareng Allah. Conto, maaf, conto. Bâdâ orèng jhât rèng lapangan. Sè molaè ri'-bâri'na ta' tao, ta' toman nyeddhing ka aèng wudu, la kaloppaè. Karena mungkin karena faktor lingkungan. Malem mangkèn, sabâdâna pangajiân, pas jhâlân dâteng hidayah dâri Allah, pas dhâddhi orèng bhâghus-bhâghus. Pas dhâddhi orèng sè luar biasa. Akhirnya beliau ka'dinto pas semma' ka Allah. Dâri sakèng semma'na, akhirnya beliau ka'dinto aromasa atobhât mono, atobhât mono. Sè bâdâ nèng è pèkkèranna tadâ'. Angèng abâ'na ngoca' rajâ dhusa. Bâdâ sè sanèka. Oh, ko' macem-macem. Bâdâ sè sanèka. Bân hadir. Iyâ. Apa dhâbuna Ki Mus? Sè biyasa, ro. Sè biyasa, ro. Ah, sè biyasa bârâmma? Iyâ, sè biyasa, ro. Apa iyâ sè biyasa jârèya apa? Iyâ, molodhân, ro, la. Iyâ, bârâmma rèng molod, ro, la molodhân, ro, la. Iyâ, iyâ, iyâ. Iyâ, mon la ta' nèng paksa. Jhâ' makè terrossaghi pagghun, sè biyasa, ro. Berarti tuan rumah nangghâ' molodhân sè sabiyasa, ro. Èngghi? Bâdâ sè ghâridhu napa? Ko' ta' mèlo berkat. Dhâddhi bânnè pangajiânna bânnè. Macem-macem. Ngaollèna orèng nèka macem-macem. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya, pangarep abâ' semoga mendapatkan yang terbaik. Ya, makè Musleh nèka mèlè ta' ghun ollè lessona, ro. Malar moghâ ollèya ghânjhârân, ro. Èngghi, tar ollè ghânjhârân. Ngètèng, nè. Èngghi, empèyan. Marèna lonca' tèdung, kan. Kaulâ alèng-lèng, alèng-lèng, alèng-lèng. Kaulâ la 3 arè ta' molè. La dhâddhi Bang Toyib. Ta' pulang-pulang, ro. Aduh, jhâ' molè Sètto. Bânnè 3 arè, 2 arè, yâ? Sètto Ahad. Ahad mangkèn. Sètto kaulâ bâdâ pangajiân, è Jambas, karena Jum'at. Malem Sètto kaulâ berangkat. Sètto Ahad, èngghi 2 arè. 2 arè 3 malem, pon. Ghi' ta' molè lagghu'. Aduh. Mon bâ' adâ' ghânjhârânna sakalè. Aduh, alpo' diriku. Tinggal ollè nyo'-nyo' diriku. Bâ' enga' ka hadis Nabi Muhammad, bânnya' orèng sè apowasa ghun ollè lapar bân pelka'. Aduh. Sanèya abâs, bâ' adâ' essèna sakalè, ro. Sè lucu ghu' lagghu' san narèma amal, lo, bâ' essè tèdung kabbhi, lo. Narèma buku, bâ' tèdung, tèdung, tèdung. Entar malaèkat. Arè, bâ'na rè odi' apa kèng la bhângkal lambâ'? Apa essè tèdung mono? Arè, bâ'na rè odi' apa kèng la patè lalambâ' bâ'na rè? Ya, akhèr pas ajâwâb, "Saporana malaèkat, abdhina dhi'-odhi'ân bânnè odi'," kan. Ya, padâ bân jhuko' dhi'-odhi'ân. Tong duwâ' bân wader. Wani wader. Ya, embo mancèng, ya, kok. Pon. Para rabu sebutan pun. Harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Sangat cinta, pengasih. Dâ' ka orèng-orèng sè beriman. Oh, bellas, ko'. Nabi Muhammad nèka mon urusan ommatta, la ngalaè malolo. Makè la mener ètolongna malolo. Likulli nabiyyin da'watun mustajabah, wa inni ikhtaba'tu da'wati syafa'atan li ummati yaumal qiyamah. Bân-sabbhân nabbhi nèka andi' du'a mustajab. Kèng du'a kaulâ sè mustajab, ta' èpènta nèng è dhunnya, èpènta ghu'-lagghu' nèng è kiyamat, kèng terro nolongnga ommat kaulâ. Terro nolongnga rèng wong sowarghâ, rè. Ya, rèng Madhurâ polè, masa rèng wong sowarghâ malolo. Ya, ghun polana konjhânganè wong sowarghâ, rowa. Terro nolongnga rèng wong sowarghâ, rè. Terro nolongnga sampèyan, dhisa wong sowarghâ bân di luar wong sowarghâ. Masa dhisa wong sowarghâ malolo sè entar jhâ' bâdâ di luar. Bhender? Bânnya', ya. Mon palo sè wong sowarghâ ta' entar. Sè lowar sè entar. Dhâddhi san ngèdhing bâdâ bhântowan, aghellâ' ghi' buru jhâ' bânnè ra'yat. Aghellâ', aghellâ'. Allah, cè' ta' la biyasa. Biyasa. Mon bâdâ wong sowarghâ nè, mon bâdâ tokang pècet terkenal, rèng wong sowarghâ ta' apècet, jhâ'. Bhender? Bu, terkenal, rèng wong Sorojo bâdâ tokang oro'. Luar biasa. Seddhing bârâs. Rèng Kè' Tengnga, tèdhâ', tes, bârâs. Ompama, ro. Ompama, ro. Usus buntu, ompama. Ta' osa operasi. Paraghun seddhing. Tes, langsung, Pak. Saktè, ro. Èmo Sorojo. Lah nèka sè entar, Guru. Orèng kamma sampèyan, rèng Banyu Putih, rèng Mangaran, rèng Situbondoro sè entar. Sè dâpa'-dâpa' ka kanto. Bahkan bâdâ rèng Besuki dâpa' kanto. Rèng Bondowoso dâpa'. San la tanya ka rèng kanto, "Empèyan onèng sè anyama Soleh tokang pècet, Guru, ghi?" Tao nèng kamma ghi, ko. Padahal, bâh, nèka alamat wong Sorojo nèka, ko. Tao nèng kaulâ, ko. Bâdâ salè di laonna nèka, ko. Bâdâ salè ongghu. Padâ karang nèko. Mo' èpamècaè. Bâdâ salè nèka di laonna, ko. Ternyata teppa' ka salè ghânèka. Sè tokang oro', sè tokang pècet. Orèng ta' tao, dah. Dhâddhi ternyata bahwa sinar itu silau di jauh, di dekat tidak terlihat. Dhâddhi mon bâdâ sinar, wus, enga' lampu, ro. Lampu mon bâdâ, apa, ro, konser apa? Wus, wus, jauh sè ngataowè. Mon sè dinna' enjâ', ghun. Ta' patè. Mon sè kassa' jauh. Sama. Orang alim begitu. Al-alimu kal Ka'bah. Orang alim itu persis Ka'bah. Ya'tihal bu'ada. Orang jauh-jauh dari Ka'bah itu datang. Jual sabâ kadhâng. Sè terro dâpa' ka Ka'bah. Hah? Wa yazhadu fihal quraba. Orang-orang dekat Ka'bah sudah merasa biasa melihat Ka'bah. Jhâ' la molaè ghi' kènè'. Tadâ' jit-ngejit, ro. Bu, mon sè jauh, ghulâ taon 2008, ya. Ketika ngabâs Ka'bah pertama, ya. Ghulâ la nolès è dâlem nèka, apaan sè èpènta dâri roma, terro nyerra otang, terro apa, Long, enjâ' ongghuwân. Lengkap ro dinna' ro. Sabâ' bi' kaulâ. Sabâ', sabâ' kamma? Sabâ' nèng anona, anu, pas roma kan bâdâ sebbhu' ro, sebbhu' sè anu, sabâ' bi' kaulâ. Cang kaulâ. Jhât èbahas bân kaulâ nèka. Ya Allah. Sadhâjâ daftar. Iyâ, kata. Dhâddhi pangara kaulâ marè atawaf, kèng waktu tawaf wajib, endak, saya memang sengaja tidak. Marè atawaf, pas sa'i, tahallul, tak, marè sanèka orèng molè pangara kaulâ ta' molèya. Dhâddhi ènènga Masjidil Haram, lambâ' ghi' Masjidil Haram ghi' ta' ketat. Mangkèn ketat, Bang. Mènabi atawaf kodhu ngangghuy kaèn ihram. Mon lambâ' makè ta' ngangghuy kaèn ihram, atawaf boleh, ndak masalah. Mangkèn jhâ' kodhu ngangghuy kaèn ihram. Wah, pangara, ro. Sè bâdâ mon apa? Oh, ma' dhâddhi mènta. Ah. Jhâ' ngabâs Masjidil Haram la nangès, la nampes. Nangès, mon. Padâ pa' ghâ' dâlem ngataowè Ka'bah. Aduh, èlang, Pak. Sè mènta apona otang? Sè bâdâ apa rowa? Ghun è dâlem pèkkèran. Arè engko' amèmpè, yâ. Apa nyata rèya? Ko' ma' pas dâpa' ka Ka'bah, yâ? Terros sanèka ghun sanèka. Padahal jhât Ka'bah ongghu. Ayo amèmpè bârâmma jhâ' rèng la, jârèya la, sè ajhâlân la lesso, ma' bâdâ rèng amèmpè lesso. Nyata ini loh. Padâ bân nèng film. Ini mimpi apa ndak ya? Satèya ra kadhâng. Kèng enjâ' ko' ta' lèyèt. Dhâddhi, Allah can ghulâ. Wala katondhung ara. Iyâ. Oke, ngajhâk kancana, ngajhâk kancana, ngajhâk kancana. Iyâ, iyâ, kancana, kancana, na'. Ngèrèng. Dhâddhi, nga' ghânèka. Sama juga kaulâ bân sampèyan ghu'-lagghu'. Ta' langkong nyo'on sapora, ta' langkong nyo'on sapora. Empèyan kan mon orèng terro maso' sowarghâ kan sè paddhâng kan nè'mat-nè'mat rowa kan. Bârâmma mon pas ollè bidadari. Ko. Jhâ' wa' engko' tatemmo nèng è Banyuwangi. Bânnè wong Sowarjo. Tatemmo è Banyuwangi. Pas bâdâ orèng raddhin ngarowa, la kobâsa. Pas bârâmma mon pas maso' sowarghâ. Kan sini kan? Kè' lakè', kè' lakè', kè' lakè', kè' lakè'. Karena rèng lakè' nèka satu server, Ka'. Satu server. Jârèya la, Kar. Begitu kan? Neng-neng ra. Sampèyan pas ngoca', "Enten, Kè, rèng lakè' nèka bânnè rèng binè', Kè. Pèssè, Kè." Apa jhâ' makè ta' andi' pèssè maksa? Kan berarti kan jârèya pagghun. Ma' èpangghi, Kè. Bah, Allah tidak pernah bohong, Pak. زين للناس حب الشهوات من النساء. Nisa ghâllu, wè. Èpasenneng atèna orèng-orèng rowa, sè partama adalah perempuan, ka rèng lakè' rowa. Rèng binè' la, Kar. Dhâddhi kan ghini sè pèkkèr. Mon rèng binè' sè pèkkèr apa? Ghellâng, ro. Dhâddhi makè ta' ghâtello aghâru dâ' ro. Bâ'na tang dimma? Bener, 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 bener. Engko' ano dâri lao'na. Entara ka dâjâna. Ayo kèco' malèng. Emmas adâ' ter-keteran. Mambu la jhâ' ngoca' setro, Kè. Mon rèng binè' kan hiasan. Buktinya hias bahwa perempuan itu memang senangnya berdandan, loh. Perfeksionis perempuan itu kalau mau tampil. Itu kalambhi pura mau sesuai ya, dari bâbâ. Mellèya jilbab, kalambhi sè èsambi. Arèya maso' apa enjâ'? Arèya, mon anu arèya, tè'-tèrètè'na arèya maso'. Ma' tao è kok, bâ' kok kèra kan ta' andi' binè bân, yu. Yâ, rèng binè rè dâ-padâ kabbhi dâ' iyâ. Siya. Ma' rèng ta' tao arapa. Ayo, kala tanya, bhender napa bhunten? Iyâ, dâ' iyâ, ra. Arapa jhâ' ngako molè ghellâ'? Lè' dhuli molè. Coba mon rèng lalakè'. Adâ' rèng lalakè', rèng lakè' ini fokus. Jadi mon entar ka pangajiân, fokus ka pangajiân, ta' mèkkèr kalambhi, jhâ'. Sè bâdâ la èangkut, cet, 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 cet. Kan rèng lakè' jhât sifatta kabhuruwân, fokus. Marè la. Fokus. Lah, coba rèng binè' nè. Kok nèka apa sakènè? Apa dâ' iyâ ro dina? Apa jhâ' epping, apa jhâ' anu? Rèng lakè' nè jhâ' salbut. Bâdâ tuan rumah, langsung, Pak. Ajubâ'ân, Pak. Langsung, Pak. Matching dâri attas ka bâbâ. Dan bernenning sèttong, potè, Pak. Jhâ' la coklat, coklat, Pak. Terus kemudian kan ada, Yai, orang laki-laki itu yang pakaiannya kok matching. Arowa kadhâng èmèlèyaghi binèna. Iya kan? Èmèlèyaghi binèna kadhâng. Salènna sarongnga ta' sesuai. Èka. Apa? Mon ètorot ka lakèna salbut. Salbut. Kèng nèka sè pas matching-matching nèka bi' sè binè' kadhâng. Ta' sesuai sarongnga. Nah, ini kan. Karena memang dia yang paling pintar urusan sesuai tidak sesuai. Ohoi. Mikir kan komeng apa kok? Bah, sè tao ka jhâjhân mon bâdâ acara, sè tao jhâjhân ini pantas tidak, èyatorè ka kèyaè apa enjâ'. Itu yang tahu. Yang tahu. Jadi, itu semua, maaf ya, maaf. Mereka itu adalah bilang, "Ini kadar kepatutannya segini." Itu bânnè kèng èbâghi. Itu standarnya standar patot, bânnè èbâghi, ro. Coba apa maso' ka dâlem berkat ghighir, ro. Karowa mon bâdâ jhâjhân, èampèr karowa sapèrèng, sapèrèng, sapèrèng. Patot dâ' iyâ, aro kadar patot, ro. Bânnè bhâi bâghi, ro. Karowa mon pas èpamaso' kalebbi ka dâlem berkat, dhâggi' san orèng molè, binè'an kalowar. Bâh, ma' tadâ' kabbhi jhâjhân. Ayo, kok atanya ka binè'an, èngghi napa bhunten? Wah. Coba. Coba. Ayo, ayo. Enjâ' Kè Muslim, ma' tao kabbhi, yâ. Ma' urusan jhân-jhâjhân tao. Bâ ghulâ neliti. Dah? Ya, karena memang yang harus dibicarakan di masyarakat itu sesuatu yang real terjadi di masyarakat gitu loh. Dhâddhi kodhu tao ka urusan jhân-jhâjhân apa deh, ya, kodhu tao kabbhi. Mangkana kaulâ mon bâdâ mantan, bâdâ napa, makè la orèng makonya, "Bhâkta kèya, sapa orèng tèghâl tao?" Sapa-sapa kan tao. Anapa? Èkaposang dhâggi' ghânèka. Kecuali, sok tèngkèn ghâllu. Kecuali pajhât sè makon tuan rumah langsung. Mon tuan rumah langsung, "Mon ngghi, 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 sabhâkta kèya, tuan rumah langsung." Ya dhâggi' jârèya sè ètegghur bân binèna. Wah, èpasambi bân bâ'na. Apa iyâ, ya Allah. Ma' kasta ta' èkabâlâ ghellâ'. Karena pèkkèrra mon rèng lakè' nu anapa? Ta' langkong, ta' langkong. Pèkkèrra rèng lakè' nu anapa? Rèng lakè' nè pèkkèrra selesai, selesai. Sukses lah. Mon rèng binè', efisiensi. Arè dâ' remma sè efisien mungkin gitu loh. Dhâddhi, arè mon pas bâdâ tamoy polè dhâggi', apa sè bâgi engko'? Wah, aghellâ'ân, wah, aghellâ'ân, aghellâ'ân, wah, aghellâ'ân, wah. Maso', maso', maso'. Tepuk tangan ghâllu. Jhâ' noro' tepuk tangan lagi. Anjir, ya binè' andâ', iyâ binè' andâ'. Jadi perempuan itu begitu. Ko' mon bâdâ tamoy, maso' akal itu, wajar loh. Saya mengiyakan. Mon lakè'an, ah, bungkus, bungkus. Bâdâ, dhâggi', tamoy dâteng. Dârem, mare. Toro', dah. Mon lakè'an, toro', dah. Tarot bârâmma kowa. Can sè binè'. Sampèyan ma' modi terang, toro', dah. Enjâ' acaran la ghellâ' dâteng jârèya. Ya, ta' mèlo jhâjhân. Tennang mon lakè'an. Mon binè'an, dâ' remma rèya engko' totodus. Arèya sapopona bhisan. Satèya rè sapopona bhisan. Arèya bârâmma. Arèya mon pa' ta' mèlo. Ko' ta' nyaman ka bhisan. Jhâ' bi' bâ'na pas èpasambi kabbhi. Tokar. Sè lakè' kara' koro, ko' ta' ngèdingngaghi saka. Sè binè' ghuru, apa ra ampon. Aduh. Ah, ternyata bâk malem sakonè' kol pokol 9, wah, dâteng, ro. Dâteng apa? Dâteng tamoy anyar. Wah, posang. Arè teppa' ka tang kanca akrab can sè lakè'. Aghâbâyâ kopi, wa' tang binè la pegghel. Ta' aghâbây bârâmma rèya. Akhèr, wah, ngoca' ka sè binè', "Tèdung, Malè'." Adâ' ta' nyaot, la. Ta' nyaot, la. Ta' nyaot. "Lè', ko' bhuto kopi?" Adâ', la, adâ'. Sinyal tadâ', la. Silent. Senyap, ro. Di-budina ngoca' sè tuan rumah. "Dinah, yâ, Lè'. Ano, ghuluran satèya, Lè'." Dâ' apana rè, Lè'? Enjâ', ka, ko' ta' bhuto jârèya. Iyâ, Lè', kèng ko' ta' nyaman kèya, ro. Di-budina kaletthek è kamar, tek. Ma' jâgâ, wah. Di-budina wah kopi, sala maso' ka dâlem kamar. Kan tao, kan? Sala tadâ' ngarè, wah, bârâmma? Tokar, po. Tokar polè. Aduh. Bâdâ tadâ'? Sip, sakalangkong. Dhâddhi Musleh rè bânnè ludruk. Bânnè ludruk Musleh rè, abhânta bâdâna. Jadi begitu memang dalam kehidupan keluarga. Ndak ada yang mulus. Yang mulus itu kapan? Seminggu ketika setelah perkawinan. Mulus rè, kan? Dari hari pertama, hari kedua, hari ketiga, wuh, adâ' tokar sakalè. Duh, bunang kaghi'. Makè lo-pellor bunang. Bunang ka, bunang ka. Ro'. Aduh, lè 10 arè lo celo. Sebentar, sebentar. Ta' langkong, ngghi. Kaulâ kadhâng, maaf, mendengarkan ceramah Raden Kiai Haji Cholil As'ad, kaulâ kadhâng kaulâ tegeddhek atè. Bârâmma. Orèng maca sholawat, sapa'a bhâi bisa nyaman sowarana nèko. Kan bâdâ pidato. Èngghi. Makè na'-kana' kènè' maca sholawat kadhâng nyaman sowarana. Kèng rassana tadâ' èko. Huh, ngejjhit kaulâ. Dhâddhi mon bâdâ orèng maca ghun sowara sè nyaman, yâ padâ bân na'-kana' kènè' èko. Ghâruwa. Dhâbuna, dhâbuna kènè' pidato, kadhâng kaulâ. Duh, ma' teppa' ka engko' rè, Jan. Èngghi, bânnè empèyan. Dhâddhi mon la padâ, padâ bân empèyan. Yâ la dinna, no. Ternyata yang mendatangkan keindahan itu ternyata bukan keindahan itu ternyata. Yang mendatangkan keindahan itu adalah rasa. Jadi ketika ada orang punya rasa senang, semua itu terasa indah. Oh, ma' bâdâ orèng pidato sep-esep dâ' iyâ. Terasa indah. Tapi ketika ada rasa tidak senang, seindah apapun ndak indah. Betul? Coba, mengapa yang merasakan kecantikan istri kita itu adalah orang lain? Bâ, ma' bisa sanèka, kadhâng pangoca', "Binèna Anor ma' cè' raddhinna, yâ." Bânnè terro, lho, kan ngoca' kan sini, "Binèna Anor ma' cè' raddhinna." Karena dia yang merasakan. Sè lakè' lebbhân arè kapolong, la tokang. Dhâddhi rassa la tadâ', dhâddhi makè raddhin ro la paddhâng la rata dâ' iyâ. Maso', maso'. Mari la. Maso' èko. Kalangkong. Ma' lerres èko, awa' lerres. Oh, la dâteng polè. Kadang, sih, kadang, ini kan gini. Kadang rasa itu kembali tumbuh bila mana ada kompetitor. Ding-bhândhingngaghi, ro. Buh, ternyata ghi' bhâghusân sè lambâ', wah. Karè bâng tatabâng karèya. Sia, kan dâ' iyâ, ro, yâ. Bâdâ sè sanèka. Dhâddhi, ketika ada pesaing, buru tahu bahwa orèng rè cè' pèlakka ongghu. Oleh karena itu, apa yang ada pada diri kita dan di sekitar kita, yuk, kita rawat, kanèserrèn, kacintaèn, tetap tulus. Kenapa? Karena bila mana dia sudah hilang, baru terasa bahwa dia sangat berharga dalam hidup kita. Bârâmma, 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 bârâmma. Alah. Lakèna matè nangès malolo. Nangès malolo, can sè lakè matè nangès malolo. Pas ngoca' ka ana'na, "Mon ghi' bâdâ bapa'na, Cong, ta' dâ' iyâ, Na'." Pas ana'na pas ngoca', "Yâ, jhâ' mon ghi' bâdâ è ghighiri malolo, Bu'." Bi' sampèyan è ghighiri malolo, la pa' la matè, Bu'. Dhâddhi, ta' langkong, jhâ' ghir-ghighiri malolo. Tako' tapegghâ, ro. Pas tapegghâ ta' noro'. Pas èomommaghi, pas nangès sampèyan. Sudah, lambat sudah. Nasi sudah kadung jadi bubur. Padâ bân rèng matè sè la maso' ka kobhurân. "Dhu, Ghustè, sakejjhâ' aghi', toro' odi' sakejjhâ' aghi', sakejjhâ' aghi'. Poko'na tunda sakejjhâ' aghi', kèng abdhina terro asadhâka." Dhu, sapa sè narèma makè asadhâka? Ghulâ la matè aghi' asadhâka. Buru orèng. Matè atè sadhâka, yâ, matè atè sadhâka, jhâ' bâu mènyan bhâi la buru. Adhu, adhu, dhâddhi, dhâddhi. Dhâddhi ko. Jhâ' orèng dhâng-kadhâng ghuru èkabâlâ dhâddhi din-dhâddhin, no. Huh, mon malao sè matè ro dhâddhi rowa. Arapa tang tello rè lang tello'. Abba, ba, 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 ma' bâdâ rèng matè ghi' ajhâmowa tellor ajâm. Rèng matè ajhâmo tellor ajâm, ro lakèna sè ajhâmo. Dhâddhi kèra kan lakèna dhâddhi din-dhâddhin bâriyâ. La. Alhamdulillah. Kaulâ nèka ngèssè'è pangajiân mangkèn. Terasa kaulâ bânnè bângso Rejo, bânnè. Acora' ngèssè'è Saronggi, iyâ. È tang bhâtang nèka. Acora' ngèssè'è Songennep, ro. Berarti rèng Songennepan padâ. Semuanya. Èngghi. Allah. Arè nyaman bângso Rejo rasa Songennep. Tapè ghun kalèbun sè rèng Jhâbâ. Pak Lurah, Pak Lurah asli Jawa. Oh, ya Allah. Jawa mana, Pak, maksudnya? Wah, rèng Jombang. Oh, tiyang Jawi. Jenengan tiyang Jawi, kaulâ tiyang listrik. Jombang pundi? Ploso. Allahu Akbar. Dhâddhi rèng Jhâbâ rèya, yu. Istri dari, istri sini. Oh, istri Kediri. Wah, bâdâ remma rè kana. Wah, bârâmma ma' salbut rè, wah. Jombang istri Kediri. Ma' pangalto' ka bângso. Dibawa gempa, wah. Berapa tahun di sini? 25 tahun. Wah. 25 tahun. Abit. Oh, 2000, nggih. Saya 98 masuk Madura. Saya asli Jember, Jenggawa. Kaulâ asli Jenewa. Jhâ' ghellâ'. Kaulâ asli Jenewa. Jenewa niku Jenggawa. Nggih. Kalau di Madura ada Belgia. Nggih, Belgia. Sumerep Belgia? Beliga. Nggih, Belgia. Nggih, Beliga. Ya, Beliga, Beliga. Beliga. Cuma kerennya Belgia. Kaulâ asli Kecamatan Jenggawa, kerennya Jenewa. Nggih. Allah, iyâ, nasib orèng rè ta' ètemmo, yo. Jombang, Kediri, Pak, Wongso Rejo. Wuh, ya Allah. Oh, dibawa tugas ke sini panjenengan. Oh, tentara, polisi. Oh, tentara jenengan. Oh, aman neng Wongso Rejo. Kadhâng-kadhâng kan bâdâ malèng sakonè'. Tentara, alhamdulillah. Di marinir? Angkatan Darat. Oh, jhâ' mano, Ban. Allah, Bu. Iyâ, iyâ, macem-macem orèng, yu. Musleh nèka rèng Jenggawa. Akabin ka Mekkasân. Itu rèng Mekkasân satèya. Adâ' la ta' adâ' Jenggawa Jatisari, tapè ghi' segghut molè. Arapa ma' molè? Onjhângan. Iyâ, iyâ. Rèng seppo lakè', rèng seppo binè' sobung ghulâ pon. Dhâddhi ghulâ nè yatim piatu. Dhâddhi empèyan mon bulân Sora korang yatim, padâ ghulâ onjhâng. Kèng yatim mon sè nè'-kènè' kan osa kosot cèthak. Mon ko' congkottaghi deh. Towa ghâllu. Sumerep jenengan. Bhunten paham, bhunten? Ah, ta' tao jhâ' rèya. Nèser kana. Kèng kara sè laèn la ghellâ' la noro' ghellâ'. Tapi ndak apa-apa, Pak. Alhamdulillah, sampean hidup di tengah orang-orang Madura. Orang Madura itu, Pak, sifatnya hanya satu. Orang Madura itu akhlaknya luar biasa. Orang Madura mon urusan tèngka nomor sèttong. Orang Madura ka'dinto, Pak, punya prinsip. Lebih baik potè tolang tèmbhâng potè matè, kok, Bu. Jadi artinya apa? Orang Madura itu orangnya tegas, Pak. Cuma kekurangannya hanya sedikit, sedikit, sedikit. Sedikit. Dilarang kencing di sini, ngerset ke di sana. Itu kecerdasannya orang Madura. Dilarang kencing di sini, itu ngerset ke di sana. Ketika ditanya, "Eh, ndak boleh kencing di sini." "Loh, kenapa?" "Loh, itu ada tulisan." "Itu kan di sini. Saya kan di sana." Itu Madura. Madura itu akhlaknya luar biasa. Terus kemudian kepatuhannya terhadap tokoh agama luar biasa. Orang Madura itu kiai itu segalanya, Ki. Pokokna mon la kiai kok, buh, bânnè jârèya la. Itu orang Madura. Jadi jenengan kalau ada masalah di Wongsorejo, datang ke kiai, jangan datang ke masyarakat. Datang ke kiai, aman. Siapa tokoh di sini? Alas Buluh. Kiai Haji Fadlur Rahman sini umpama. Lah, mator ka Kiai Fadl, lah, neng-neng, neng-neng lah. Èngghi, Kiai, èngghi. Selesai. Nggih, bener, bener, Pak. Èngghi. Sampean kalau bermasalah dengan ini, orang ini, alumni Sukorejo, langsung matur sampean sama Kiai Azaim. Èngghi, Kiai. Weh, ada lah. Wo, rèng Madhurâ, pas ngono, wah, nyambiyaghi arè, makalowar ghi, ya. Makalowar ghi tèmbak, wo, pakun, alabân rèng Madhurâ. Kèng mon ka Kiai, èngghi. Pasti, tenang. Jadi jenengan itu teorinya. Ini bocoran ghi, Pak, ghi, bocoran. Ini ilmu mahal loh, Pak, mahal. Mahal ini, Pak. Ndak mau minta apa-apa, Pak. Sekedar memberitahu. Gitu. Karena saya sudah mau berterima kasih ke jenengan, karena jenengan sudah memberi izin saya berceramah di sini. Matur nuwun, Pak. Bintang lima, bintang sanga, NU bintang lima, bintang 10. Jadi begitu. Kan rèng Madhurâ kan jenenge kan, ghi. Jadi ketika ada masalah-masalah, jhâ' adhebbhi dhibi', jhâ'. Mator ka kiai. Empon, pon. Polè teppa' ka ghuruna. Èngghi. Padahal berrâ' ro dâlemma. Èngghi. Bârâmma rèya? Damai. Èngghi, ngene. Kènè mon ètorot, selang kotem kènè. Kèng bilâ kiai sè adhâbu, selesai. Jadi itu Madura. Dâ'emma'a polè rèya. Jadi begitu. Ini ndak bisa dibohongi di mana-mana. Ras Madura itu seperti itu. Ada di mana saja pasti seperti itu. Lerres, ghi? Mungkin ta' è Madhurâ kanto, è Madhurâ kassa', sè swasta, sè negeri, padâ. Kan bâdâ Madhurâ negeri, kan? Lahir di Madura, berbahasa Madura, dan hidup di Madura. Ro negeri, can. Bâdâ asli Madhurâ, kèng odi' neng è Jhâbâ, terus kemudian odi' neng è Jhâbâ, aro swasta èkowa. Swasta. Èngghi kaulâ nè swasta. Swasta, karena ayah ibu saya tuh mbah-mbah dulu dari Madura. Kèng mellas, jâèpon pas merantau ka Jatisari Janggawa pon. Pas abâli polè ka Madhurâ nèka. Ah, mangkèn kaulâ bân sampèyan, orang-orang Madura, tolong, yang ada di Wongsorejo nè, pesan saya cuma satu. Nabi Muhammad itu sangat senang terhadap persatuan. Jhâ' tokaran. Bismillah. Sampèyan palebur jhâ' ngadhu mennang, ngadhu kala. Ala-ngalaè, ro. Karena orèng ngala-ngalaè bânnè kala, lagghu' bhâkal mennang. Sampèyan lè la salaèn. Mon sampèyan males langsung ka orèng sè la salaèn, Allah ta' nolongè. Kèng mon sampèyan sabbhâr, menahan diri, Allah nolongè. Suatu saat orang itu akan, mon ta' sadar, bhâkal èberri' bâlessan dhibi' bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sudah berapa menit, saudara-saudara? 1 jam 20. Terima kasih atas perhatian. Mohon maaf atas kekurangan karena saya mau balik arah. Apa engko' ta' nginep è Wongsorejo? Kaulâ molèya ka Bondowoso. Èngghi, karena kaulâ bâ' sè ngodâ. Enten ta' sè ngodâ. Istri saya tetap yang tua dan yang muda tetap satu. Ya. Bâ iyâ, ghi. Jhâ' orèng rè bâdâ sè bângal, bâdâ sè ta' bângal. Diriku termasuk sè ta' bângal. Ya kan, bâdâ sè bângal, bâdâ sè ta' bângal. Diriku termasuk sè ta' bângal. Kan orèng kan macem-macem kan. Posisi masing-masing. Nah, diriku mau undur diri terhadap dirimu. Semoga atas kesalahan diriku dimaafkan oleh dirimu. Napa sè èpakalowar bân sampèyan kabbhi nèko? Sadhâjâ sè anu, acara nèka ètarèma sè èpakalowar dâri ghântèna sè rajâ'ân. Al-Fatihah. Rabbighfirli wa liwalidayya, amin. Kamma mesin. Langsung doa. Mari dirimu berdoa bersama diriku. Yo, sokon pelkot, yo, jhâ' jur-ngojur. Apa dâri ngadoa jur-ngojur deh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidahu. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fil awwalina wal akhirin, wa shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fin nabiyyina wal mursalin, wa shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin, wa fil mala'il a'la ila yaumiddin. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Ja'alanallahu mimman yastaujibu syafa'atah wa yartaji minallahi rahmatahu wa ra'fatah. Allahumma bihurmati hadzan nabiyyil karim wa alihi wa ashabis salikin linahjihil qawim, ij'alna min khiyari ummati wasturna bidzaili hurmatih, wahsyurna ghadan fi zumrati, wasta'mil alsinatana fi madhihi wa nusratih, wa ahyina mutamassikina bi ta'atihi wa mahabbatihi, wa amitna ala hubbihi wa jama'atih. Allahumma adkhilna ma'ahul jannah fa innahu awwalu man yadkhuluha, wa anzilna ma'ahu fi qusuriha fa innahu awwalu man yanziluha, warhamna yauma yastashfi'u bihil khalaiqu fatarhamuha. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, wa adkhilnal jannata ma'al abrar, ya Aziz, ya Ghaffar, ya Rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bi fadlih, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.